Izašlo na Zajuki i zauzima cijel gigabajt majke moga. Ali dobro, nema veze, znači znam da nam se svidio ovaj serijal i da svaki put dobijem baš dobru podršku na klip Ayukija, tako da ću snimim novi update. Znači, da prođem kroz update. Šta su sve dodali? Dodali su podrum i neki golden door, znači nove sobe. Od itema dodali su dva nova ključa, zlatni i crveni, neki ručni sat i crowbar. Sklonili su da stvari svetle, sad je teže da se nađu. Novi voice actor, sad ako umreš 3 puta intro scena se skipuje. Ayuk je 40% veći, Ayukijeva brzina se smanjila sa 6,25 metra u sekundi sa 4,33 metra u sekundi. Dodali su novi easter egg, kao neka slika. I onda najzanimljiviji deo. Znači, slušaj ovo, dodali su mehaniku da Ayuki sada može da te čuje kroz tvoj jebeni mikrofon. I piše da to može da se isključi tako što se drži F12 i pritisne se F10 u isto vreme. Mada ti to moraš da radiš svaki put kad uđeš u igricu. Nadam se da to ne mora da radim Nadam se da to ne mora da radim svaki put kad umrem. Stvarno se nadam. U igrici radio je promijenio muziku i sad ćemo vidimo šta je sve dodato na delu. Samo prvo da skinem igricu, majku mu, 1 GB. Imamo igru, smanjimo odmah osranje. Ima neka nova muzika. Čekaj, moram nešto pravim. Ayuki, bem ti mater. Koliki je jebote život. Koji kurac je bote život. Ayuki, jebem ti mater u pičku, se ti jebem u usta. Šta je pičko? Ajde dođi. Ajde dođi pičko jedna. Kako me nervira što me čuje. Kako se to baš isključuje? F12 i F10. Ayuki, pičko. Pičko raspala, prokleta, pičko. Dobro, ne čujem više. Znači, rečeno mi je da ima novih mesta, ovo je. Ovo su golden doors. Šta bi treba za ovo? Ujebem ti život, čujem ga. Čučni, čučni! Jebote, kako sam čučni? Jesam bre Matrix. Ne, ja sam bog. Kakav Matrix. Dobro, sad je mnogo teže da se nađu ključevi, razumeš? Prošlu epizodu sam jebeni ključ tražio 2 sata. Tebra, pitanje je da ću toliko malo da ga tražim. Kući kurac. Kad si malo zagledaš ovu sliku, vidiš da krvari. Mislim malo da ima animacija toga. Vidi gore ima vrata. Kako da ih otvorim koji kurac? Šta je ovo? Mapa. Help. Korisna mapa. Nemoj da se popneš gore. Glavu ću da ti polomim. Mislim da ćeš ti meni ili ću ja tebi, sve jedno. Da ima. Mislim sam upravo rekao Ben 10, brate. Ben 10! Prozor. Mogu da ga otvorim. Koji kurac. Slušaj ovo, sad ima jebena 3 ključa, razumeš, i ja još nijedan nisam našao. A snimam već 10 minuta. Beži, beži! Ti normalan. Slušaj, prije nego što nastavim da snimam ovo čudovište, ostavite like i zapratite me na Instagram. Vidiš se ga.
Jebote, život. Vidi. Evo, сега kad pomerim iz ovog hodnika, tebra bit će ekstra. Pa zagonetka, to ti kažem. Kazaljka. Još nešto mu fali. Napast u blizini, pa napast u blizini. Znači, srčka me uvati bre kad ga vidim, majke mu ga nabijem. Ja, vrate, nije ko pre, znaš, mali sitan đavo. Ne. Sad je velik đavo. Zanima me da je druga kazaljka. Jo, pa ovaj sat ima 3 kazaljke. Kad su rekli da je 40% veći, nisam mislio da su stvarno domisli. Ili bolje rečeno, nisam mislio da je baš toliko veći. Čuči! Ili ima ovdje nešto? Ili ima to će bude na podu, vjerovatno. Evo ga. I ja moram da mestim sati. Evo pa čekaj. 12 sati. 12:00. Na kurac, jeste kurac da bude 12:00. Puši kurac. Šta mi je s kurac? Sam to mi reci! Jebote, život. Odo vodu da popijem, jebote, toliko se terem da sam izgubio glas. Taman da pođem, on dođe iz pičke materne, pa koji kurac. Vidi. Vidi ga, majke mu ga nabijem. Razbijem. Vidi ga. Ovdje nešto ima. Ima nešto. Ovdje ima nešto. Gdje je to? Šta je ovo? Dr. Grayson has studied the tablet and the protection circle should be soon completed. Our next step is clear. It's time to awaken our friends. Well, it's not as simple as that. Taking into account the sacrifices that must be made, there's something else. If I'm correct, one of the inscriptions on the tablet says that the Elder asks for, in return of eternal youth, a young, fresh person, a pure soul. Šta bre? Šta bre? Znači neki doktor, još se neki likovi su napravili od ovog jebenog Juvakija i žrtvovali su jebeno dete za to. I krašala mi igrica. A u pičku materinu. Moram opet skupim kazaljke, ali obe kazaljke su ovdje. Usro me! Ki kurac me usro. Koliko sam besan. Nije provadio sam to. Znači, jedino što sam shvatio jeste da se on hrani decom. Pa ako se on hrani decom, koliko ja imam godina koji kurac? Mi ćemo igrici, naravno. Jebate. Molim. Opet se razdržao kao kučka.
Koliko sam genije, našao sam mesto, ne verujem. Usro sam se, pobegao sam kipička i našao sam mesto da se sakrijem. Koliko sam ja dobar. Jel, ironija je to što ovdje nema ništa. Ako tu nema ništa, gdje se nalaze onda do ključeva? Aj mi reci. Stvarno ne razumijem čemu ova provala. Slušaj. Nemam pojma što ste rekli. Možda ako odem da jedem, će da me pusti. Moguće. Samo da ne zabude pravilno s njima i sve će podrediti. Pojao sam rasi. Dobro, pa sam bio negdje, pa sad neću se iznirivati zašto mi igraš sa lirica. Sve ti jebem u pičku. Evo me opet. Tu sam. Vreme je opet da tražim ključ. Sve ti jebem. To prvo rešim. Za ostatak ću se snađem. Slušaj, ja trebam da nađem ključeve, otkrijem gdje je ona tajna slika i sve to da uradim za jedan klip. Razumeš, ja već snimam sat vremena i nisam još ni jedan ključ našao. Emo ovaj sat ne mogu da sklopim na vreme koje treba da bude. Ja ne razumijem, šta ću da radim u životu kad porastim? Jebote. Da piše 1, 2. Kako se otvorio ovaj rad? Verovatno ne skočiš. Daj mi bar da vidim nekakav ključ. Bar da vidim kako izgleda mi daj. Ne mora mi daš ništa drugo. Čuči! Možeš se ovog dečka žrtvo vodi? Mlad čovjek bre. Nego mene zanima čemu ovaj sat uopšte služi. I mi da može, i mi da kurac. Neće ni to. Neće! Sjetio sam se da... Za prošli put, samo sam slušao šta vrata govore. Tako da možda i ovaj put će vrata da budu pametnije od daci. Tebe, ova vrata i kad ćute pametnije su daci, bukvalno. Znam ženo gdje ide nego gdje drugi. Joooo, čapio ga. Mame ti ga nabijem, ja u pičku. Opet sam ovdje i opet ću vjerojatno nađem kurac. Da ga lepo izgla. Pa majku ti jebe! Či se pomeriš negdje? Ne razumijem šta sam ja u mogućnosti da nađem kad ovaj samo ovdje stoji. Dobro, pa imam keks u džep, ne pitajte mi zašto. Nema ga, kurac. Ovo je stoja, ja gledam gdje sam sad zabao kukurac. Gdje si maco i ti ovdje stojiš, a? Pičkica. 3-6. Ajde. Zabao sam, za ne? Ha! I on isto. Ja se sad plašim da... da ne nađem uopšte Kini ovdje. Aha. Možda slušam padno da što ništa nisam razumio. Pa on ne može da dođe ovdje. Ne može. Vidi ga. Puši kurac. Što smo rekli? 6 i 3. Nešto se dešava, ljudi, uspio sam u životu. Šta se desilo koji kurac? Sam ja dobio neki kurac od ovoga. Ključ, bilo šta. Možda su se neka vrata otvarila. Ti.
Jesi kurac. Nećeš sada me ubiješ kad sam našao sve najbitnije stvari, dobro. Za malo da mu plašiš. Ovo se otvorilo, jao! Dobro, ovu zagonetku brznam. 1, 5. Lagano. Gdje je ključ? Evo. Samo to. Sad imam ključ. A šta treba radim s njim? Uđem ovdje. Kako me nisi dobro? Evo je Krober. Oh no. After what Mr. Carlson said, I feel so bad. Now everything makes sense. That's why they reached me in the first place. My children. My beloved children. I wouldn't be able to hurt any of you. You are my friends. My little brothers. Ne znam šta je Friends, ne znam ni ja. Pištolj, daj mi pištolj. Daj mi... Mislio sam da je to da ubija Maju i tek sam sad probao da izvrši samoubistvo. Evo je taj slika kao easter egg. Šta je radim s Krober, ne razumijem. O! Izglučio sam igricu. Riješi. Šta sad? Jebem ti majku pičku da ti jebem! Ja ne mogu ovo, znači, nastavit ću u sljedećoj epizodi ili neću uopšte više da igram, znači ono, ne verujem. Ono što ste gledali, ostavite like ako hoćete, ako nećete, hvala vam svejedno, i to je bilo to za ovaj video, pozdrav.